Abazire nabashawa okosubira bwasigarayo okwetebekanisa ogarra abana amashomero. Namunonga nkahati twabantu tutandike tamu keji bicurungi omuzire kweretera omwana wawe omweretere ohiko mu karasi omanye omushomesa ari kuza kushomesa omwana insha abana bo mu secondary bana bo mu primary murengwa abana abo mwabaretaje kandi baza amashomero bashoma fayo orebe ebiyatwara nibiha ebiyajwara bibonire emkito yajwaraje abarukwebembera ebyo bwegise omurimbarana nahiru yaho no bari bashaba abazire okwetegura namunonga omutameji yakashatu teshimiye kuba nibagizanisa ukunda kuri umuntu ayine omwete gwo gukora ikintu waba utaguje utino gwo mwete nikimanyisa noje gumanura mentinga uri omukwetombuita kandi umwana unabara kushoma kandi umwana kwa kubatashomiri yakejo tekurgayo mutaka yese bahakugure nyama yonka kugure miceri okashotensi yawawo obwire buriyo nubuza kuhika abana bakagaruka mu mashomero ebyetengo bikaba byingi naho bwecho mbika ha sente tugure bags tugure ebinde byetengo by'abana bagaruka mu ishomero agokuba abazire siturukushana entasya zitu tuzirukushana omwana wano basesente za haya omutware omuhaya iyo kubaza kumushashuramu paka herzi kandi kintu turebe hari it is not only HSC haya hata mwana yana shoma haya teka university either way ishomero ndoba tutine interest yo kugira ngo mwana a repeating mu class kongate nko mushomesa no basa kushanga bundi emigese yawe ni wo umwe ahizore kuhumurka tuwa barode kuzayo aro amashomero gamwe aguru kushanga nko mushomesa yamarebiro atakagira ishomero kandi yaba atakuza ishomero kimasa una nabana tubakugira ki tubarakuzayo mwini chwanje manisa ngo teachers ni twetwetebekanise kare etamu yakashatu abo mwaka 2024 yo kumara amezi ashatu abo TV West ndisenyomo Gideon aho murimbar.